Albercie, witam Cię. Kolejny Również dzień, witam. kolejne pokazy przed nami, a nawet w trakcie już. Dzisiaj mamy 3 perełki, z czego jedną taką niebieską trochę. Tak jest, dzisiaj mamy fajny dzień. Fajny, ale zimny. Chociaż Zimny. dzisiaj nie pada. Bo wczoraj mieliśmy takie warunki nie Myślę, że i tak jest dzisiaj lepiej jak wczoraj, nie? Tak jest. Nie ma takiego wiatru, nie Chociaż- ma deszczu. Rozmawiałem z rolnikiem, to całą noc tutaj gdzieś tam kropiło cały czas. No widać po polu nawet, Mhm. że jest mokro. Chociaż warunki są do koszenia, myślę, że spoko. Sprzyjająco. No Działamy. jutro znowu deszcz. Jutro znowu deszcz. Tak Gdzie jest. my w ogóle jesteśmy? Bo przemieściliśmy się około 120 km. Mniej więcej coś takiego. Dziś jesteśmy w miejscowości Czerwonka. To jest około 5 km od naszego oddziału w Węgrowie. Oddziału firmy Rollbrat. Oddział firmy Rollbrat, dokładnie. Czyli dzisiaj znów gościnnie jesteśmy u naszego dealera. W sumie już nie takiego nowego dealera, bo ile już współpraca już trwa? Już Ponad jakiś rok. czas się znamy, coś koło roku, Mhm. tak jest. I poszerzamy ofertę współpracy o kombajny Aupax na ten moment. Kombajny, tak jest. Nie o Bizona, aczkolwiek na Bizonie też mamy przystawkę Capello. To taka ciekawostka, nie ciekawostka. Zaprosiliśmy tutaj okolicznego rolnika, któremu, o ile dobrze pamiętam, 2 lata temu sprzedaliśmy taką przystawkę. Mhm. W tym roku ten kombajn nie kosi nic. Jest tylko zawieszona ta przystawka na Bizonie, ale nie jest kombajn przezbrojony. Rolnik w tym roku nie zasiał. No chyba tak naprawdę można powiedzieć, że trafił w tym roku, bo ta kukurydza jednak nie jest zbyt opłacalna. To prawda, rok jest, można powiedzieć, trudny, nawet i na zboża, a na kukurydzę tym Dokładnie. bardziej. No ziemniaki, buraki też niestety. Wesoło Warzywa. nie jest, tak jest, tak jest. No ale zbieramy, mucimy, bawimy się, nie? Także... Wilgotność spora, 38% jak tutaj mierzyliśmy, Mhm. z tego co wiem. No Może ale tak być. działamy. Kombajn rotorowy, kombajn klawiszowy. Na pierwszy rzut oka kombajn rotorowy i Bizon gabarytowo bardzo podobne do siebie. Ale No. wydajność jednak tutaj troszeczkę się zmieniła. Jednak dzień a noc, nie? Widzę, że rotor jednak dużo robi robotę. Jakbyśmy porównali, pewnie jeden obok drugiego postawili, to nie wiem, czy nie razy 2 by było. Myślę, że razy 2. No No. tym bardziej tutaj mamy w Bizonie 4-rzędową przystawkę, a w kombajnach chińskich mamy 5-rzędowe przystawki. Tak jest, Firma Rollbrat na rynku 45 lat. prawie że tak jest. Można powiedzieć, że dużo dłużej niż firma Korbanek. Różne losy się z Waszą firmą, różne marki tam przez lata Przewinęły, przechodziły. to prawda, tak. Jak dzisiaj postrzegacie chińskie maszyny? To jest przyszłość według firmy Rollbrat? Uważam, że chińskie maszyny będą miały swoje 5 minut na naszym Mhm. rynku, nie? Tym bardziej, że widać, co się dzieje na zachodzie. Te ceny maszyn zachodnich są przestrzelone, podejrzewam. Widać, co się dzieje w ogóle na rynku i w branży agro, także uważam, że swoje 5 minut te maszyny będą miały Czyli u nas. Twoim zdaniem konkurencja z Dalekiego Wschodu jest potrzebna? Jest potrzebna, oczywiście, chociażby, żeby troszkę naszym zachodnim sąsiadom dać do myślenia, że gdzieś jest ta granica, nie? Granica. Ona No. już moim zdaniem została mocno przekroczona. Mocno, tak, te ceny dużo za duże, nie? Dzisiaj rozmawiamy z rolnikami. Zainteresowanie kombajnami jest spore. Może delikatnie mniejsze niż wczoraj, ale też jesteśmy w rejonie takim mocno nastawionym na hodowlę świń. Tak. Nawet tutaj gospodarstwo, w którym dzisiaj się znajdujemy, dosyć duża hodowla i z tego co wiem, inwestycje w kolejne świniarnie się tutaj pojawiają. Jak na tym rejonie wygląda zróżnicowanie gleb, jakie uprawy, bo wczoraj rozmawialiśmy tak bardzo tradycyjnie tam, ale jesteśmy Tak. ponad 100 km dalej, więc myślę, że coś tutaj jednak się zmienia. Ale niewiele, Mhm. bo jeśli chodzi o gleby, to jest, można powiedzieć, bardzo podobnie jak na naszym terenie, czyli tam około 100 km odległości. Jest więcej świniarni, zgodzę się, i to jest zauważalne, ale też jest dużo więcej mleczarzy, nie? Czyli już to Podlasie, ta kraina mlekiem Tu już płynąca, się to co wdziera. wczoraj tam powtarzaliśmy, Tak, to tak. jednak się tutaj już powolutku zaczyna zbliżać, tak? Tak, tu już się wdziela i tutaj są gospodarstwa, no naprawdę niektóre bardzo duże mleczne, nie? Bardzo duże to znaczy, ile to jest w sztukach? To jest 100 sztuk dojnych, ponad 100 No, sztuk? 100 sztuk dojnych to już wrażenia nikim nie robi, nie? Ale to się zaczyna między tam od 200 w górę, Od nie? 200 w górę. Od 200 w górę. Stado tam bazuje w granicach 500 gdzieś tak, 5 nie? stówek. Tak. No to powiem Ci, że całkiem fajnie. Jest Jaka już jest zabawa. powierzchnia taka mniej więcej średnia gospodarstw? No bo rozumiem, że działasz tutaj na tym terenie, to mniej więcej można coś o tym Średnia powiedzieć. tutaj w tym terenie pewnie podejrzewam, że jest mniej więcej, może troszkę większa jak u nas, ale zbliżona, Do stówki? niecałe, ale blisko tego. No to jak Niecałe, mówisz, ale blisko że tego. średnia stada około 500 sztuk, no to 100 hektarów, to tak na pograniczu moim zdaniem, nie?
Bo jednak trochę tej paszy potrzeba do tych, No do tych trzeba, krówek. zgadza się, oczywiście, jak najbardziej, nie? Ale tych takich dużych gospodarstw, no wiadomo, nie będzie jakaś tam ogromna ilość, czyli one będą bazowały na dużo większym obszarze, ale tacy średniacy, no to generalnie średnia wielkość gospodarstwa będzie bardzo, bardzo zbliżona jak u nas, nie? Serwis, bo to też jest ważne w maszynach rolniczych. Jak W najbardziej. sumie tak naprawdę drugą maszynę, tak się to popularnie zaczęło mówić, że sprzedaje serwis. Zgodzę Jak się. firma Rollbrat się na to zaopatruje? No bo tak naprawdę wiele lat już świadczycie usługi serwisowe. Tak, jasne, ja to potwierdzę, nie? Że bardzo ważna jest opieka serwisowa nad każdą maszyną, jaka by nie była. Tym bardziej nad kombajnem. Kombajn, wiadomo, to jest maszyna taka, że wyjeżdża w pole i musi działać. Musi działać, dokładnie. Tutaj nie ma przeproś, także Czyli to przygotowanie być- kombajnu przed sezonem, ale i tak naprawdę opieka serwisowa w trakcie sezonu jest najważniejsza. kluczowa. Tak, to jest I to kluczowe. nie jest, tak jak mówimy tylko o chińskich kombajnach, czy o tym przysłowiowym bizonie, który musi przejść poważniejsze remonty, że tak powiem, żeby tą akcję Tak. całą przeszedł. To dotyczy każdego kombajnu. Dotyczy to każdego kombajnu. Każdej maszyny żniwnej, można powiedzieć. Nie? Jak Twoim zdaniem zapobiec tak naprawdę poważnym awariom tych maszyn? Czy da się tego uniknąć w sezonie? W większości przypadków da się. No, trzeba zrobić taki podstawowy i duży przegląd przedsezonowy. Nie? To jest, myślę, że podstawa i klucz, żeby ta maszyna bezawaryjnie przepracowała. Ja się zgodzę, są to jakieś koszty, no niestety, ale jeśli chcemy, żeby ta maszyna pracowała od świtu do nocy, to trzeba to zrobić. Nie? Mamy dwa kombajny z włoskimi przystawkami Capello, a jeden się nam tutaj wyróżnia na tle tych dwóch maszyn. Mamy przystawkę chińską. Myślę, że te ceny i tak dalej, to co mówiliśmy, warto jednak na to spoglądać, ale jak Ty się na to zaopatrujesz? Przystawka prosta, z mechaniczną regulacją szczeliny, dwa noże. Jak Ty to widzisz? No, spoglądając nawet tutaj na pole, ja osobiście różnicy nie widzę w jakości działania tej przystawki. I uważam, że jeśli bazujemy na maszynie nie za drogiej, także ta przystawka też jakaś wygórowana cenowo też nie powinna być do niego zaadaptowana. To fajnie to ująłeś, no bo tutaj mamy ten kombajn Bizon z przystawką włoską Capello. No Nie i tutaj tanią. ta proporcja ceny kombajnu do ceny Tak. przystawki jednak troszeczkę się rozjeżdża. Tak. Więc to, co wspomniałeś, że ta cena powinna być w miarę wypośrodkowana, to jest na plus. Rozumiem, że tutaj kukurydza głównie w rejonie jest zbierana na kiszonkę, z tego co rozmawialiśmy. Tak, głównie na kiszonkę, ale jak obserwujemy, na ziarno również. Możemy nawet spojrzeć dookoła, że tu już jakieś poletka pozostawione jeszcze jest. są. Coś tam także się pojawia, no bo na kiszonkę pewno- już pewnie ta kukurydza znikała dobre 2-3 tygodnie temu, jak nie tak, wcześniej. Jak nie wcześniej, tak jest. Użytki zielone w gospodarstwach tutaj odgrywają dużą rolę, szczególnie w tych gospodarstwach mlecznych. Bardzo dużo roli. To jest podstawa, można powiedzieć. Rok zaczął się, można powiedzieć, nie za mokry, także ten pierwszy pokos był Dobry. udany, był udany, dobry, ale na początku za mokro nie było, ale potem te warunki atmosferyczne pozwoliły, że w tych sezonie nawet i 5 razy niektórzy zbierali trawę. No właśnie, bo byliśmy tutaj na pokazie z grabiarką, o ile dobrze pamiętam, i robiliśmy 5. pokos chyba we wrześniu. Tak. Trochę byliśmy tam z kolegą zdziwieni, bo u nas tam gdzieś 3. pokos w Wielkopolsce dopiero wchodził, A tutaj już 5, 4., nie? a tutaj już 5. No. I już gdzieś tutaj nawet o 6. jakieś były rozmowy, więc no to Podlasie, tak naprawdę to nie jest już to Podlasie, co mówiliśmy tam kiedyś 20-30 lat temu. To tak naprawdę już wchodzi tutaj pewna Przeskok ogromny, przeskok, nie? dokładnie. ogromny. jak Ty Jeszcze- właśnie tutaj żyjąc w tym rejonie możesz to opowiedzieć. Tak, ja potwierdzę to, że nawet na przestrzeni 10 lat system zbioru trawy, w ogóle technologia zbioru trawy zmieniła się diametralnie. Ja myślę, że w tej chwili Podlasie nie odbiega od zachodu niczym, nie? Te A maszyny, które są stosowane i tak dalej, to A co ogólnie naprawdę- całokształt maszyn, tak naprawdę począwszy od ciągników, kombajnów, przyczep i całych maszyn towarzyszących, on się zmienił na przestrzeni lat? Czy cały czas gdzieś te starsze maszyny jednak tutaj, no jak siłą to rzeczy, wygląda? one jeszcze będą gościły jakiś tam czas, to wiadomo, ale mocno się Czyli te rozwijają, inwestycje tutaj bardzo coraz mocno. bardziej się pojawiają, są Tak, widoczne. tak, jasne, to na każdym kroku można powiedzieć, nie? Bardzo Ci dziękuję Również dziękuję. i widzimy się, mam nadzieję, już niedługo. Oczywiście, pewnie. Do zobaczenia. Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie 6 rano,
a shortsy od 17 do 22.